ninka saaxiibkii oo jabaatini oo meesha joogno ma ka saay xaafadoona ma ka saay meeshaan ugu bilamiyay ana hadaan buu wacay nuuriga telefooniga ma qabanay maxawaniyo no meelaan bilba Soomaali kiraadana halo bro hey mate assalaamu alaykum dasa bro waxaan u baahnaa salaantan ku weydiiga qad dasa sinale midi dansaan maxay di hay bro waqti bay u dhamaaday jabaati wiil ma ka saay jabaati wanyatani gurba jabaati wanyat maxaa wax cun min jabaati aan u baahnay wiil la alaati gurbati tamana rabsid abu maxay wala dagaalan ka haysta ما من رفسي لا إله إلا الله ما رفسي تاتين هلا من رفسي سرب سنة معرفنا يا الله السلام عليكم عليكم السلام ما شاء الله زحمة تصميمات نيجا وحن ويدي ويل جبات اللي ما في هذا قربا ما كان إذا كراكي سنة جزء نم قبيات ما يسمونه هلا نيجا ما أقرقل جوح بوشة كراكي سنة كرا أبيس مداس مساعدة مداس ما كراكينا كراكي وشة ولا لو كراكي مكالين brothers زين كنا شيء داعان كوانزا شوي إنت كان لا بني وافكا شوي وادي جي لا لينgan ayo Somali semua kan bro nana joke shairi ongea bro mambo kuna shida gani hiyo watu wamenisuba kwa barabara sielewi lugha yao amekwambia nini bro ambia mimi amekuuliza nini wameuliza chapate ni nini kitakula ama nini bro mimi ulisa yeye anapita hapa anasema barabara simama na ulisa yeye jina mtoto sahibi yangu bara jabneito jabati anasema wewe wapi jabati ya kanishikia hapa anasema jabati nini anapigana mimi na mimi jua lugha yake sawa nimekuelewa ulikuwa unatafuta best yako jabati ahsanta best yangu bro wewe ndio unajua labda unaishi hapa yeye anatafuta mtu anaishi hapa best yake anaitwa jabati so unajua Japati simjui Japati labda ni majirani yenu yeye anatafuta simjui Japati mushakte Japati rana wala Japati Allah sahibki hay ran lagu sahib ya wala sawa mimi jua Kiswahili hapana sawa bro luqada maganda ushaelewana au sio nimeelewa haya fresh sawa idafi bila yana gashay a'udhu bila Japati